ADC hapangni Education Minister eba tei kisa tamo. Jotto chini media kiching songno hambai. Tai tini oro phaiwi manjak phainai chini mo Ramchandra Ghat ni borom gwnang belai kheno maya gwnang MLA Ranjit Debbarma borom gwnang. Phai manjak kha chini maya gwnang tai jottoni sinijak chini EM Suhel Debbarma. Chini social activist oro kwbangma chini tongo chini block committee rok. Tai tini oro kwbangma no nukkhna mo Buriphang Sati mwtaio jara bisisa rombui jara manosik khainai rok borok tini oro jotono phaiwi pun tai tok rok boli rwlai tongo. Chini Tiprasa rok ba chini Tiprasa ni ideology ba bongni surimani bongni khulumani no wngkha kwthar. 1978 salni simi o Buriphang Sati ter bangya khe mela oro khlaijagwi tongo. Tini prai 44 bosor o mela choliwi tongo. Ang thaijing sana naima khe mosi. Chini bororok sob somoino bwkha kwthar, jeto wanjwi kok bai hino pobitro. Aichuk bachaui, chaya nwngyaui chini mwtairokno chwng khulumlaio. Onyo dophani bororok hwnkhe sarik sarigo se bongni melarok udbodon khlaijago, kintu chini borokni hwnkhe aichuk bachaui ebong jokhon kwchang ebong kwtharni joraono bisa romwi borok je suriui je maniui borok khulumui tongmani, mane oro je phaina hinwi je tongmani, oro borok phaiwi bongni samungno borok khlailai. Omo hai khlaiwi chini Tiprasa amchaio kwbangma kwrwng kwrwng jagao no omo hai tini yaphano tini Diwalini salo kwbangma thaio no omo hai khe khulumlaiwi surilaiwi tongo. Omo hai kheino chini Tiprasarokni kwbangma hukumu mukumurok tini o jagao nuknai. Kwrwng kwrwng jagani bororok, Tripura hasteni kwbangma jagani bororokno tini oro phainai hajar hajar borok tini oro wnglaio. Chwng asa khlaio bwskangni salrogo omono development khaina bagwi chini borom gwnang MLA, chini borom gwnang EM borok sak tharnai. Ebong chini ADC hapang wngya khe ba haste hapang bo chwng koinai ebong borok koi tongo je omono kaisa tourist place, tourism ni kaisa thai khaiwi obono buini haino teibo naithok khaiwi tisana bagwi borok thinango nai tongo ebong teibo borok lama hama khali ni hwnkhe o jokhon sodor twi lama yang pai thangano, o lama rok jokhon teibo swnamjagano, khali hwnkhe taklai ni se teibo naithok wngwi hwnwi ang asa khlai. Hambai. Bo bosor simi wngwi tongmani? 1978, tini bai 44 bosor swkang. Aphuru aswkni aphano tabuk twrwk, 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 twrwk jotono khwnalaikha, phailaikha, nogo tongwi surilaikha, nogo tongwi mansa khlailaikha, phailaikha, holikha, aboni bagwino tabuk twrwk twrwk borok belai belai khe kwbang phailai tongmani.